para pag-practicean ng grabe. Apat na buwan. Grabe. Tatlong bola. Tatlong bilog. Naku, grabe ha. Tumapyok pa, pinapasok pa rin. Piyok pa rin pa yun, mga boss idol ha. Tumapyok pa yun. Pasok pa rin. Ayan na po yung spotter natin. Nako. Ayan, sport game na. Oh, score, 9-5 po, 9-5.